Vector Gnéithe Tonnta Scroiseacha a tharla mar gheall chreime. Tar éis na mílte bliana bíonn fórsa an uisce ag tríd in ná an talamh, agus tain an talamh siar mar gheall an gréime seo. Bíonn Tonnta Scroiseacha ann a chur isteach bhun an talamh. Ghearann na tonnta píosaí as bhun an talamh seo ag cruthú rud darbannam Clár tonngheartha. Titan na cargacha isteach san áirige agus tain na Aillte siar a ríist is a ríist eile tar éis na milliún blianta. Tá Aillte álainne fud na tíre seo, ina measc tá na Aillte Mhóthair. Tá go leor Gnéithe timpeall an Chósta a tharla mar gheall gréime, cosúil leis an bluais seo. Nuair a chruthítear plúis dhá thaobh na Aillte, bualann siad sa lár agus chruthítear Aillte. Tá Aillte le feiceáil Oileánthirí ag Untitled na ná. Nuair a titan díon an Aillte isteach sa bharraige, fágtar balla mór clocha sa bharraige dar bhanam Staca Mara. Idir an dá líon tarlaíonn sileagan an Chósta freisin nuair bhíonn Tonnta Scroiseacha i gceist. Bíonn clocha gainnimh agus rudaí mar sin ag taistil sa bharraige, agus fágtar iad thaobh an Chósta ag cruthú trána. Idir na Aillte in éireann tá trána agan cosúil bailliúin víotaigh i gConta na Mí. Nuair a théann píosa mór gainnimh amach san áirige, chuireann muid gub gainnimh ar seo. Agus tá ceann álainn le feiceáil i gCeilteacht na Rinne i gConta Portláirige. Nuair a théann gub gainnimh chomh fada le Oileán, ceann glítear an Oileán leis an Mhóthair agus tambólo a chuirns muid ar seo. Is tambólo é bin éidir i mbaile Clár.